Хәлыбзиақәа аспорт хҭысқәа ирзыԥшу зегьы. Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны шәара шәахәаԥшуеит амчыбжь иалагӡаны имҩаԥысыз аспорт жәабжьқәа шәыдызгыло адырраҭара «Аспорт адунеи». Дәрыԥшь ақыҭан имҩаԥысит Аиааира ду амш аҳаҭыр азы аҽыбӷаҟазаратә еицлабрақәа. Быжь-қыҭак иаадырԥшуан аҽылымпыл аӡәеигәыдҵа, аԥсуаҵас аҽырхәмарра, аҳәаҟьара рҟны рҟазара. Уажәы ишәыдаагалоит аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа ирызку иааркьаҿу анҵамҭа. Ҽыла аӡәеигәыдҵа аицлабра хкы аҟны еиԥылеит Лхааи Џьырхәааи. Џьырхәатәи аҽыбӷаҟазаратә команда араҟа аиааира агара рылшар, ахԥатәи аҭыԥ азы ихәмаруан. Иагьа иааиуеит 3-и 5-и ҳәа Лхаа рҟны. Анаҩс адәы иаақәлеит Кәланырхәатәи Аҷандаратәи аҽыбӷаҟазацәа. Иазгәаҭатәуп арҭ аҩ-командак амилаҭ хәмаррақәа рыҟны иаԥхьагылақәоу ишреиуоу. Аха араҟа акыр аԥыжәара рыманы иаиааит Кәланырхәа ақыҭантәи акоманда. Убри алагьы аӡәеигәыдҵазы афинал ахь инеиуеит. Кәланырхәатәи акоманда аҽыҩҷкәынцәа иҭабуп ҳәа рарҳәоит рыхәмарратә шәҵатәы аиҿкаараҟны ацхыраара рыцыз мобилтә еилакы Аҟәафон ахаҭарнакцәа, хаҭала Алхас Аргәын, иара убас акоманда иацхраауа ақыҭауаа. Ҽыла аӡәеигәыдҵаҟны еиқәшәеит Жәындәрыԥшьааи Аацааи. Иазгәаҭатәуп Жәындәрыԥшьтәи аҽҟазацәа сынтәа ибзианы рхы шаадырԥшыз. Насгьы акомандақәа зегьы рыҟны еиԥш иқәыԥшу шырацәоу. Урҭ ируаӡәку Жәындәрыԥшьтәи аҽыбӷаҟаза қәыԥш заҵәык иоуп аҽырҩраҟны ишьҭаз Аацытәи аҽыбӷаҟаза иршә заҵәы шхыз изкыз. Араҟа Жәындәрыԥшьаа Аацаа рыҟны иаиааиуеит 13-и 8-и ҳәа. Аҽылымпыл аҟны аԥшәмацәа Дәрыԥшьааи Аацааи реиԥылараҟны 11-и 2-и ҳәа Аацаа аиааира ргеит. Аацытәи аҽыбӷаҟаза ампыл бзианы ирылԥааны днеиуеит. Иқьҭа иршәуеит, 2-и 1-и. Кәланырхәаа иааиуеит Жәындәрыԥшьаа рыҟны 7-и 3-и ҳәа, убри алагьы аҽылымпыл аҟны афинал ахь инеиуеит. Лхааи Џьырхәааи реицыхәмарра акыр аццакра ацын, акомандақәа рымчқәа еиҟаран, аха аҵыхәтәаны мпылк аԥыжәара ргеит Џьырхәаа, 6-4. Ҽыла аӡәеигәыдҵаҟны ахәбатәи аҭыԥ агаразы иԥылеит Лхааи Жәындәрыԥшьааи. Лхаа 12-и 2-и ҳәа иаиааины ахәбатәи аҭыԥ ааныркылеит. Ахԥатәи аҭыԥ ргеит Џьырхәаа Аҷандараа рҟны 10-7 ҳәа иаиааины. Ҳазлацәажәо аспорт хкы аҟны афиналтә хәмарраҿы еиқәшәеит Дәрыԥшьааи Кәланырхәааи. 11-и 10-и ҳәа Кәланырхәаа иааины Гәдоуҭа араион аҽыбӷаҟазацәа ргәалашәара иазку ахраҿа рҽаԥсарҭоит. Дәрыԥшьаа Жәындәрыԥшьаа аҽлымпыл аҟны ахәбатәи аҭыԥ агаразы иахьеиԥылаз Жәындәрыԥшьаа иааиуеит 5-и 8-и ҳәа. Ахԥатәи аҭыԥ ааныркылоит Џьырхәаа, афинал аҟны еиқәшәеит Ҟәланырхәааи Ҷандарааи. Ари ахкы аҟны Ҟәланырхәаа аԥынгыла рацәа рымамкәа актәи аҭыԥ ааныркылоит. Убри алагьы Аԥсны аспорт азҟаза Денис Кәарҷелиа игәалашәара иазку ақраҿы рҽаԥсартәуеит. Аҷандара ампыл рымоуп. Аҽырҩрақәа. Аҽыбӷаҟаза Денис Ԥлиа игәалашәара иазкны 1800 метра ашьацқьа злоу аҽқәа ахьдәықәҵаз актәи аҭыԥ ааннакылеит Дәрыԥшь ақыҭа ахаҭарнак Анзор Арӡынба иҽы Савои, аҽыбӷаҟаза Ҭемур Чхьабелиа, аҩбатәи Аҷандара, Беслан Кәарҷелиа иҽы Бартоломеи, аҽыбӷаҟаза Оскар Ҭраԥшь, ахԥатәи Џьырхәа ақыҭа, аҽы Епизод, аԥшәма Баҭал Аҩӡба, аҽыбӷаҟаза Ислам Етлухов. Жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза Харлам Симониа ихьӡала идәықәҵан 2400 метра аҽыҩқәа. Уаҟа актәи аҭыԥ ааннакылеит Леон Маан иҽы Радонеж, аҽыбӷаҟаза Етлухов, Џьырхәа ақыҭа, аҩбатәи Дмитри Гәынба иҽы Дочка, аҽыбӷаҟаза Ҭемур Чхьабелиа, Аҷандара, ахԥатәи Пилиа Аслан иҽы Ассарти, аҽыбӷаҟаза Иури Узган, Лыхны ақыҭа. Гәдоуҭа араион администрациа аԥхьахә агаразы 3200 метра аҽқәа дәықәҵан, уаҟа актәи аҭыԥ агеит Аԥҳазаа Беслан иҽы Биути Ло, аҽыбӷаҟаза Инал Голанӡиа, Кәтол ақыҭа. Аҩбатәи Гәдоуҭатәи аспорттә еилакы ахьӡала иҩуаз аҽы Магнум, аҽҟаза Алиас Пабба, ахԥатәи Џьон Ҵкәуа иҽы Вита Грана, аҽыбӷаҟаза Ислам Етлухов, Џьырхәа ақыҭа. Аолимпиатә медалқәа занашьоу Саида Гәынԥҳаи Денис Царгәыши рыхьӡала имҩаԥысит 4000 метра аҽырҩра. Уаҟа актәи аҭыԥ ааннакылеит Аҷандара ақыҭа ахаҭарнак Ҭенгиз Чычба иҽы Одержимый, аҽыҩҷкәын Оскар Ҭраԥшь, аҩбатәи Аԥсны жәлар рпоет Рушьбеи Смыр иҽы Интервиуер, аҽыбӷаҟаза Алиас Пабба, Аацы. Ахԥатәи алҵшәа аанарԥшит Амиран Бебиа иҽы Самураи, аҽҟаза Инал Гәаланӡиа, Џьырхәа ақыҭан. Иара убас имҩаԥган Асавахьым ҳәа изышьҭаз аҽыбӷаҟазара ашкол еиҿызкааз Сулиа Лакрба иаԥхьахә агаразы аԥсуа ҵас аҽырхәмарра. Уаҟа актәи аҭыԥ ааникылеит Ҟәланырхәатәи аҽыбӷаҟаза Мираб Аргәын, аҩбатәи Артур Ԥҳазариа, Жәындәрыԥшь, ахԥатәи Кадыр Гыцба, Џьырхәа. Асовет Еидгыла ачемпион Златинск Аншба иаԥхьахә агаразы имҩаԥган аҳәаҟьара. Уаҟа актәи аҭыԥ ааникылеит Аҷандара ахаҭарнак Ҭенгиз Чычба, аҩбатәи Кадыр Гыцба, Џьырхәа, ахԥатәи иҽаԥсеитәит Лыхнытәи аҽыбӷаҟаза Ерик Бартагава. Азеиԥш ихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҷандаратәи аҽыбӷаҟазацәа, 124 очко рыманы. 120 очко рыманы аҩбатәи аҭыԥ ааныркылоит Џьырхәатәи аҽҟазацәа. Ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит 96 очко згаз аԥшәмацәа Дәрыԥшьаа. Аҽырҩра иазку ианеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит ҳахш-аҽны иааиуа ҳдырраҭараҟны. Ихацыркуп арԥарацәа рыбжьара Аԥсны амҵәышәымпыл азы ачемпионат. Ари есышықәса абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки амҵәышәымпылтә федерациеи еиҿыркаауа усмҩаԥгатәуп. Сынтәа ачемпионат рхы аладырхәит аа-командак: Пицунда, Гагра, Гәдоуҭа, Аҟәа, Аҟәатәи аспорт школ акоманда, Аҟәа араион, Очамчыра, иара убас раԥхьаӡа акәны иалахәу Сан Марко захьӡу Аҟәатәи даҽа командак. Иазгәаҭатәуп ачемпионат рхы аладырхәыр шрылшо Аԥсны иқәынхо гәахәара змоу акомандақәа зегьы. Ачемпионат мҩаԥысуеит маи 15-нӡа. Уи аамҭа иалагӡаны есымша ԥшьба-ԥшьба еиԥылара мҩаԥыргоит. Ахәмаррақәа ирылагоит асааҭ 10 инаркны Аҟәатәи ахәыҷтәы спорт школ аҟны. Аҷкәынцәа хар рымамкәа рҽаздырхиеит ачемпионат, аха нас иалымҵқәаз амоментқәагьы рымоуп, аха уи зегьы-зегьы ԥхьаҟа ицаратәы иоуп. Уи иаанагоит, нас, иахьатәи ала чемпионат мҩаԥаҳгап бзианы. Ааигәа Санкт-Петербург имҩаԥысуаз абокс азы аиндаҭлара аҟны икапан-скапануа рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылеит Саид Берзениа, уи иазыҟаҵаҩ Олег Кардиоглы. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me, hon. We'll have some fun when the clock strikes 1. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes 2, 3 and 4, if the band slows down, we'll yell for more. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. Gonna rock, gonna rock around the clock tonight. Иааигәахоит ҳтәылаҟны имҩаԥысраны иҟоу ашьапылампыл азы КОНИФА имҩаԥнаго адунеи ачемпионат. Мраҭашәаратәи Ермантәыла. Мраҭашәаратәи Ермантәыла, Ермантәыла аҿаҩа мраҭашәаратәи ахәҭоуп. Иахьа Ҭырқәтәыла иаҵанакуеит. Иахьатәи аамҭазы мраҭашәаратәи ерманцәа рдиаспора адунеи зегьы атәылақәа жәпакы рыҟны инхоит. Дара еиднакылоит ркультуратә ҭынха, иара убас рхатәы бызшәа. Мраҭашәаратәи Ермантәыла ашьапылампылтә федерациа еиҿкаан 2015 шықәсазы. Франциатәи аклуб Марсель арезервтә командеи Мраҭашәаратәи Ермантәылеи аиҩызаратә хәмарра мҩаԥыргахьеит. Уаҟа 3-2 ҳәа Марсель аиааит. Иазгәаҭатәуп Мраҭашәаратәи Ермантәыла Аԥснытәи акоманда агәыԥ аҟны ишыҟоу. Адгьылбжьахақәа Чагос. Адгьылбжьахақәа Чагос еиднакылоит Индиатәи аокеан аҟны 60 тропикатә дгьылбжьахақәа. Уи Мальдив аҟынтәи Лада 500 километра инарзынаԥшуа аӡы иахыршәлоуп. Официалла Британиа иатәны Чагостәи адгьылбжьахақәа 150 шықәса раҟара аҭыԥантәи Чагосаа иртәылан. 70-тәи ашықәсқәа ралагамҭазы Британиа урҭ ахыргеит, Еиду Америкатәи Аштатқәа арратә база аргылара азин рыҭаразы. Иахьа Чагосаа рдиаспора нхоит еиҳараҩык Сейшельтәи адгьылбжьахақәеи Британиеи. Чагостәи ашьапылампылтә ассоциациа еиҿкаан 2005 шықәсазы. Уи напхгара азҭо иааџьоушьаратәы дыԥҳәысуп. Мариек Сабрина Жан лоуп. Иахьатәи аамҭазы акоманда аиҩызаратә хәмаррақәа хԥа мҩаԥнагахьеит. Аԥсны имҩаԥысраны иҟоу 2016-тәи КОНИФА адунеи ачемпионат Чагосаа рзы раԥхьатәи жәларбжьаратәи еицлабрахоит. Иара убас иазгәаҭатәуп Аԥсны еизгоу акоманда раԥхьаӡа иацыхәмаруеит Чагосаа ршьапылампылтә команда. We have kept the Chagos Island identity alive through a shared love of football. Маи мза анҵәамҭеи ииуни алагамҭеи рзы Аԥсны имҩаԥысраны иҟоуп ФИФА иалам ашьапылампылтә командақәа адунеи зегьтәи рчемпионат. Уи амҩаԥгаразы иалхын Аҟәеи Гагреи рыстадионқәа, аха аамҭа зынӡа имаҷны иаанхеит. Аҟәатәи ашьапылампыл асырҭа акәша-мыкәша, амҩақәеи акоммуникациақәеи реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа макьанагьы ихыркәшам. Ари абжьарак уи инамаданы астадион иавго амҩала атранспорт аныҟәара аамҭала иаанкылан, амашьынаныҟәцаҩцәа рзы уи даара иманшәаламызт, иахыкәшан акәын ишцоз, аха зегь реиҳа ауадаҩрақәа зызцәырнагоз азеиԥш транспорт акәын. Иахьа инаркны ауп амаршруткақәеи автобусқәеи ари ахырхарҭала иныҟәо ианалагаз. Уажәы аспециалистцәа аӡымҩангагақәеи аӡыршьҭрақәеи рыԥсахра иаҿуп, иара убас идрыцқьоит аӡсарҭақәагьы, аргылаҩцәа ражәақәа рыла ирзыԥҵәо аамҭа аҽҭагӡара рылшароуп. Базинская амҩа ҳәа захьӡу уа аӡы ҟаҳҵароуп, канализациа ҟаҳҵароуп, избан акәзар, уаанӡа асфальтқәа ҳҵар ауӡом. Убарҭ аусурақәа ҳаҿуп, егьырҭ амҩақәа нас ижәбахьазар акәхап, Вороновеи Басариеи раԥхьатәи слой асфальт ықәырҵахьеит, иахьа уаҵәы аҩбатәи слойгьы ықәҵаны иаалгоит. Иара астадион аҩныҵҟаҿы аус зуа, Аԥсны аргылара ҳәа акомпаниа ҳамоуп, урҭ роуп аус зуа. русумҭа спорткомитет ихылаԥшуеит, ҳарҭ ҳахылаԥшуа нас амҩақәа роуп. Уажәы аӡы ықәҳҵахьеит, иаанхаз канализациа хәыҷӡак иаанхеит, амҩа Гәлиа аҟынтәи Арӡынба имҩа аҟынӡа. Убри ауп иаҳзаанхаз. Убри аканализациа ҳалгар, нас амҩақәа ҳрыцқьоит, асфальт ықәҳҵароуп. Аусурақәа хдыркәшараны иҟан маи 10-13 рзы. Уи знапы иану афирма ахаҭарнак Алиас Сангәлиа ишиҳәаз ала, иазԥхьагәаҭаз аусурақәа реиҳарак ҟаҵоуп. Урҭ зегь хыркәшахоит амчыбжь анҵәамҭазы, иҳәеит иара. Акапиталтә ремонт рзухоит Абаза Қәаӡиӡариа Арӡынба амҩадуқәа, Воронови Басариеи рҿы акатран ықәырҵахьеит. Наша фирма занимается прокладыванием водопровода. На данном участке мы прокладываем водопровод магистральную. Если вы видите, это начинается от улицы Дзидзария до улицы Ардзинба. Работы были поставлены нам до 13 мая. Мы укладываемся в сроки. Сроки мы планировали сдать раньше, но погодные условия нам, ну, не дали этого. Также параллельно ведутся работы по замене канализационных труб на отрезке дороги, это между улицей Гулия и Ардзинба по Абазинской, по этой же дороге, если, как видите. Аԥсны мҩа аусбарҭаҿы ишырҳәаз ала, акоммуникациақәа шаарыԥсахлак, дара нап адыркуеит акатран ақәҵара. Ас еиԥш иҟоу аусурақәа рымҩаԥгара ари аҭыԥ акәша-мыкәша инхо ауааԥсыра зегьы еигәырӷьоит ҳәа аҳәара уадаҩуп. Избанзар, есыҽны игылоу асаба рԥырхагоуп. Уи агәынамӡара рызцәырнагоит, аха ргәынамӡарақәа ртәы рхадыршҭуеит ашьапылампыл азы иазхаҵам аҳәынҭқаррақәа адунеи зегьтәи ачемпионат ҳтәылаҿы амҩаԥгара. Абас еиԥш ишьақәгылан уахатәи ҳадырраҭара. Иааиуа аҭыжьымҭа шәазыԥшыз. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Аҵх алԥха шәымазааит.